Sedang. Jadi seperti kemarin ya, Bu. Nah, ini ada berita. Sampai mana? Kamera dua. Merekam. Kamera tadi. Untungan kalau sudah, Ji. Di Padang. Iya. Ranai sudah, kalau ada lagi nang di mana, di banih tuh. 885. Halo. Astagfirullahaladzim, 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 ila hadratin Nabi, astagfirullahaladzim, ala alihi wa dzurriyyatihi, ahli baitihi wa azwajihi, wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita sambungan tentang sifat 20 tabuat di dalam kata kita la ilaha illallah. Ya, nang ngaran zikirnya nang baisi situ, nang la ilaha illallah itu sifat 20 pulang tabuat di istighna iftiqar. Berapa di istighna, berapa di iftiqar? Nah, di istighna itu kena 11, iftiqar sembilan, jadi 20 kalau jadinya. Nah, di situ. Lalu sini kita bicarakan soal nang la ilaha illallah, ilaha itu nah lawan Allahnya. Kan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Maknanya nang biasa nih, ilaha itu mun urang mun di ilmu nahu mana anunya kalimahnya kada baalif lam, Allah baalif lam. Alif lam itu menunjukkan Allah yang satu aja. Kalau ilaha banyak, tidak ada Tuhan. Kan Tuhan ini banyak bunyinya. Padahal mah hakikatnya kita ini dasar Allah aja nang Tuhan. Ya, mau pasambahan urang disambah-sambah urang himai, kada Allah aja. Malah sampai sambah matahari, bulan, nusia ada disambah urang. Bahasa kira Namrud, Fir'aun tu disambah-sambah urang. Bahari, kan kababungulannya urang tu lah. Jar kita bungul, jar inya kita pun pintar, kita nang bungul jarnya. Nah, kena si Dajjal ni parak, kada sampai nang 50 tahun lagi meh keluar Dajjal. Nah, banyak tu kena mempercayai Dajjal Tuhan. Padahal sudah sengaja diulah Tuhan gani Dajjal itu sejelek-jelek manusia. Nya manusia Dajjal itu, kada hantu. Cuma diberi Tuhan, dilanjur Tuhan sakti mandraguna. Iya, hantu Mariaban aja kalah kena lawan Dajjal. Tapi hanya sementara, babatas kena, akhirnya dicabut jua pulang kesaktiannya Dajjal itu. Wah, uluh uyuh pada kita kena, bisa diambil anunya, lanjurannya itu. Nah, jadi semua nang jahat-jahat di dunia ini kena jadi anak buahnya kayak Mak Lampir, Nini Pelet, Nyai Lorong, Nyai Kidul. Nah, kaya itu, munnya ada banaran itu, kisahnya pinanya itu udah bujur itu ada. Nah, itu aja jadi bawahan inya, bawahannya Dajjal. Banyak ini yang mempercayai. Inya antara dua pang. Antara nang takutan disiksanya indah mati. Nang kadua karena sogokannya. Kita ini wahini main sogok aja semunyaannya. Baapa aja basogok terus. Jar urang bahari tapal. Mamilih partai batapal, basogok wahini. Memilih pilkada, pilkadu kah, apa itu? Main duit ya. Kan sudah itu, sudah miripi pelajaran Dajjal itu. Jadi dina mun pahamku nang ngaran Fir'aun mana, apalagi Fir'aun tadi, Namrud, Abu Jahal, terus ada sifatnya. Mun nang baharinya itu mati sudah. Nah, cuma sifatnya terus ada. Tiap banyak ini pada bahari. Dajjal anunya, Fir'aunnya segala, Karunnya segala, apa tadi? Fir'aun, Namrud, Abu Jahal. Ya banyak pada bahari. Bahari kada terdengar orang membunuh manusia nang kaya nang dikarat-karat, dibuat dalam kardus. Wahini ada nang begini, nang laki dikarat-karatnya, kesadisannya manusia wahini. Naudzubillah. Dibuat di kardus. Ada pulang nang dikarat-karatnya, dijualnya, diulahnya daging sapi. Inya urang jual sapi jua pang gani ai. Han, ujarnya nyaman pada daging sapi sekalinya daging siang ini. Banyak urang tukaran, nyaman banar jar. Sakalinya lawas terbuka rahasianya, ih sakalinya nusia. Nah, nang nyaman jar mencari ngitu, nah, nang mencari nusia nang itu, nang urang rumah sakit masuk, kada ada yang anunya, identitasnya, nang keluarganya itu hilang kan, tak salah. Ya. Dokternya bakait itu nah lawan polisi-polisi galaan, jadi sesalah kita melaporkan kada jalan nya dari orang sindikat nang bas ganal jua. Nah, kita sesalah melaporkan, tiap pang kita nang terhukum. Kasadisan jam ini. Masih ini jua kisahkan di kaya langgar nang di ilir tu kan, nang di ulu kah. Bini-bini ai lakian, tantara lakinya mana. Kasadisan di akhir zaman nih. Ya mun kawa kita jangan tapi ada urusan, apalagi polisi lah. Anu, lakinya tantara, inya baranakan halus. Kulihan lawan tantara itu jua. Lakian ini katahuannya salingkuh, dilapurakannya ke polisi oleh nang bini, dipanggil tantaranya itu, dipadahkannya di tantara itu bininya anu menjatuhkan nama baik inya, mencemarkan nama baik, malah nang bini yang terhukum. Kadakah ini? Nah, ada pulang dina ini di Tambak Hanyar, batasan Antasan. Orang banyak menang itu Tambak Antasan bisa, Tambak Hanyar bisa lah. Nang lintang seberangan Masjid Pak Haji Muhammad nih, situ Antasan sebenarnya. Ilir tuh nah, ilir pada sekolah nang kada jadi tuh. Lalu ada orang anu nang jago ngitu nang berutang tadi nah. Ditagihnya kada sing bayaran, kada mau bayar ditagihnya. Nang orang jago tadi muara sungai nih. Limbah itu ditagihnya di tangah urang banyak, apa muyak sudah inya kalau kada ngalih banar cari igaan. Nah, manyamarkan nang baik-baik inya jua. Dasar surang jua kada sing bayaran, nah, supan lagi imbah ditagih utang banyak, harau ditamparnya. Tang pas laporkan ke polisi, ya kada jalan. Polisi kawan inya, nah ini kan ngalih banar ini. Nah, kada Abu Jahal lah ngitu atau Fir'aun lah. Kada Namrud lah nang kaitu gawian. Nah, ini zalim nih sudah merajalela wahini. Cuma kada barataan, banyak aja nang bagus. Nah, itu tuh kada barataan ngaran manusia banyak. Ya urang tuh oknum-oknum aja nang kaitu. Polisi gin banyak lo nang oknum nang kada baik. Jadi ngalih banar talaporkan ke polisi nang kaya itu, jalan lah. Nah, yang ini kita supaya kenal bujur lawan Tuhan, minta tah, mun kita tahu kisah Dajjal, mun tadapat biar dimatiinya baik mati pada mempercayainya, mun cagar neraka seumuran, kafir kita matinya. Nah, biar sugih kaya apa sugih, hidup dunia sementara aja, matinya neraka. Nah, mudahan kita yang ngarannya kita kena kita ditetapkan keimanan. Nah, dalas mati kan, anu, jar ai jangan takut kafir. Nah, bahkan ada jua kisah, tapi banyak urang kafir pang masuk Islam. Kiai masuk Kristen menjadi penjaga anu ngaran duit. Nah, jadi biar kiai ada aja nang mata duitan. Anu gereja, mengelola gereja, ganal kalau gajinya, dibarinya rumah, bini julunginya. Bah, nah, mun tapanang dunia, ini nang bari supan, kiai ada nang kaitu. Iya ngaran itu ulama su. Nah, mudahan kita kada mintu tuh. Nah. Nya bulan zaman Nabi jua, nang ngaran Fir'aun, Karun ngitu nah, murid Nabi Musa, nang ngaran Sa'labah umat Nabi Muhammad. Nah, ada aja namanya nang jahatnya, cuma banyak nang baik jua tuh. Nang umat Nabi Muhammad. Sahabat Nabi, Sa'labah ngarannya, nah, karena kehartaan. Nah, ini sambungannya nang kisah istighna, iftiqar nang itu dibahas. Cuma ilaha itu bila urang banahu lah, ilaha itu kada baalif lam, iya Allah itu jua bilanya Allah baalif lam. Bila ilaha itu umum, Tuhan, ya Tuhan nang berapa aja situ. Kata-kata ilah tuh, cuma benar kadanya kada tahu kita kan. Mun kita mah kada benar lah. Nang benar hanya Allah, nang baalif lam tu aja, makrifah sudah khusus artinya. Nah, itu kalimah, di kalimah Arab tu di Quran ke hadis kah, bilanya baalif lam itu sudah khusus, bilanya balum kada baalif lam nang itu umum. Umum tuh. Nah, bahkan orang ceramah aja tuh kalau dia sambutannya protokol, Al Ustad Al Mukarram, guru ngitu tah, nya baalif lam, Al Ustad, muna Ustadun, guru mana aja, berubah atau buat. Gitu. Nah, minta kalimah Arab lah. Banyak Al Ustad Al Mukarram, ini urangnya khusus nih hadap ngitu tah, maksudnya kalimah Arab. Makanya nang bagus tu parasung kalimah Arab, huruf Arab. Makanya kada boleh mun menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Quran ditulis dengan Latin. Dari kisah makrifah nakirah itu kada ada. Yang sudah Latin. Nah, Tuhan badanya tadi nang boleh berbilang-bilang, lalu kata ilahanya berbilang-bilang, artinya banyak Tuhan padanya. Dan kata ahlul Islam, Tuhan itu tiada terima melainkan esa. Ini nang kita, Tuhan itu bersifat Maha Esa, wahdaniyat. Ini kita perlu tauhidnya. Tuhan kita Jalla wa Azza adalah yang kita nafikan dengan la ilaha itu zat yang bersifat dengan segala sifat ketuhanan tapi lain, dan yang kita isbatkan, tetapkan arti isbat dengan illallah, nah ya makrifah ngarannya, baalif lam. Dengan illallah, hanya Allah, itu zat pula yang pakai alif lam maksudnya lah, ai lagi menghimpunkan bagi segala kamalat Allah nih. Itu maksudnya pakai alif lam makrifah deh. Nah, alifnya kan ditulis sidin. Segala kamalat artinya Allah itu bersifat-sifat itu Tuhan yang kita tuhanakan. Kamalat artinya bahasa Arab, bahasa kita kamalat yang bersifat sempurna. Kada ada kekurangan sekali. Coba mun kita pikir ini kada penistaan agama urang lah. Coba mun patung. Patung. Munnya hujan, hujan, panas, kepanasan, kalawasannya mun kada dikisik jar ai bekulat. Nah, cuman tukang bersihnya itu begaji kita, ya kita ya ka langkaran masjid, apa ngarannya? Kaum. Kaumnya. Nah, mangisiki ngitu. Nah, cuma jarku semalam, mun kawa, mun ada pekerjaan pilih-pilihan kaya urang Islam, gawian Islam, kena Islam aja. Jangan gawian nang gawi ngitu urang kafir gitu. Biar berapa aja jar ai, mun ada aja gawian atau kawa aja makan pagi sore, jangan hakun menjadi kaum gereja, biarlah urang pahamnya, biar kita Islam jua sumbahyang di anu jua, di gereja pang boleh lah sumbahyang. Sah lah, sah aja. Cuma kada afdal atau kada kurang sempurna tu lah. Nah, sah aja. Mbah anu tu, anu jadi bakalahi banar, anu Haji Budi ai, di Palestina nih. Inya Islam menguasainya masjid anu itu apa ngarannya, Masjid Al-Aqsa, inya perasaannya ini datunya jua Nabi Ibrahim, Nabi Musa nitu oleh Israel, jadi inya menguasai. Mun inya menguasai, diulahnya gereja. Nah, cuma kita ambil asal ujar kita, mun ujar inya bisa ai gereja jua nang salah, ujar inya. Kita kan memandang mulai Nabi Sulaiman memulahnya, itu dasar masjid. Nah, jadi bila inya menguasai, diulahnya gereja ta. Bila kita menguasai Islam, diulah masjid. Nah, cuma seandainya ada gereja diulah masjid, boleh aja. Nah, cuma kurang afdal lah, kurang afdal. Dibuang ya anunya, patung-patungnya, salib-salibnya. Nah, limbah asalnya Baitullah itu nang Nabi anyar memerdekakan Makkah, hibak lawan patung 360 patungnya di Baitullah itu bejejer. Nah, dibuang Nabi. Mulai Nabi Ibrahim asalnya ada jua nang dibasmi Nabi Ibrahim nang lalu sini di Bandang mah. Nah, kaitu pang, baganti-ganti nang mandiami, lalu nang mandiam bilahnya ngini, nang diami bilahnya ini, jadi ngini bilahnya ngini, nah, siapa nang menguasai? Tapi habar ini sudah menang banar pang anu nih Palestina, karena banyak nang membantu. Iran, tambah. Anu, Iran, Yaman, Mesir, Turki, nang membantu. Banyak lagi nang lain-lainnya, nang jelasnya nang itu. Nah, jadi hancur banar pang sudah bunyinya lah. Anunya, setan Yahunya itu jua lari ke mana kah inya, ditangkap urang jua, handak dicari urang. Perdana Menterinya setan Yahu kalo. Netan kalo, Netanyahu. Nah. Ya. Inya pengkhianat ngitu, dijanji apa, gencatan-gencatan, dia kada mau. Kisahnya aja setan Yahu tadi. Anunya, Perdana Menteri, penjahat perang dianggap urang itu. Nah, jadi mana tadi? Jadi kita berdoaan, berdoa lah. Nah, mudahan menang bujur-bujur pas nah terakhir sudah ini, mudahan artinya nih si Yahudi Israel mun di Qurannya nang doa Nabi anu, jadi nih doa Nabi Nuh. Sidin kasarikan lawan umat sidin, rakyat sidin nang kafir-kafir itu. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Nah, itu baca. Jadi kita doakan Palestina mudahan menang. Setelah Yahudi dibasmi itu sampai rumah-rumahnya hampus semuanya, buangi semuanya tu, dibom itu terbakar semuanya. Nah, sudah cukupnya nyariknya. Nah, urang sembahyangan Jumat bisa jua kali sikatnya. Gilaannya Yahudi ngitu, Israel. Ya cukup aja sudah. Inya baluman lagi Tuhan mahandaki mencukupakan kesalahannya. Nah, mudahan ini nang terakhir. Nah, jadi si Dajjal tadi, anu, gania sing haja Tuhan, sejelek-jelek manusia asalnya ganteng, lalu berubah ni matanya ni, ni pina handak gugur tajujul, anu pulang picak sebelah, sebelah aja nang melihat lagi. Nah, Lalu ngaku Tuhan, rambutnya ini garing, modelnya garing panas meh, jangar. Yuk, itu sengaja Tuhan dijelekkan, mengaku Tuhan, menuhanakan hakun. Di mana maandak akal? Mun kita bapikir nang normal tuh, cuman kada takutan karena duit itu tuh. Takutan disiksanya, indah mati disiksanya, atau karena duitnya ditapalnya saling banyakan, berapa aja sesambat kita barinya, inya istidraj pang. Nah, dilanjur Tuhan. Sama aja jar nang dilanjur Tuhan, ya iblis kasih matian sampai wahini garing aja kada bisa, bisa masuk rumah sakit iblis. Kada pernah. Nah, jadi inya dilanjur Tuhan seumur dunia hidupnya. Jadi ikam melihat orang nang sakti-sakti jago-jago itu inya lagi dikandaki Tuhan nang kaya itu. Kena ada masanya ya Dajjal tu, kena ada masanya inya nang sakti tu ampih, dicabut Tuhan kesaktiannya, ampih inya. Mati jua. Nang bunuhnya kena, nah bisa. Nah, itu kita wajib percaya kena nah bisa turun. Nah. Nah, tadi illallah, nah, itu zat yang berpakai al, maksudnya lagi menghimpunkan bagi segala kamalat, arti kamalat sempurna, tidak ada kekurangan, kada kaya nang dituhanakan nang lain nih. Mun bulan disambah, bulan bagus kita adalah tangan batisnya, hidungnya. Mau aja kejadian banar aja orang itu melahkan, jar orang, wah, gantengnya, bagusnya nang kaya bulan purnama. Bagus kita kalau pada bulan purnama ngitu, kada bahidung, kada babatis, itu bagus lah. Banding manusia. Makanya manusia nih dipuji Tuhan sudah, dipadahakan apa? Di Wattin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Apalagi sesungguhnya Kami ciptakan manusia itu sebaik-baik bentuk kejadian. Syukuri kita jadi manusia. Alhamdulillah, Allah tu ulah kita manusia. Padahal kita semalam kada ditakuni Tuhan, nyaman jar padanya. Man, jar, handak jadi manusia kah, handak jadi napa? Kadada kalau kita pilih, langsung sidin jadiakan sudah manusia. Alhamdulillah pada kita sempurna, sempurnanya kita. Ya ngarannya, tapi sempurna manusia, kada sempurna seperti Allah. Kita banyak jua kurangannya. Mbah kada apa-apa jua, kada bantuan Tuhan jua, napa aja ada kawa. Cuma dibandingkan makhluk lain tuh, meh, manusia nang paling bagus. Iya, ikam makhluk apa nang bagus pada kita? Sambat. Hah? Dadak lo? Nah, supaya kita syukur nah, meh. Cuma mun bandingkan Tuhan kada apa-apanya sih, gitu. Sempurna bujur kita, duit dibari, rezeki, hidup dihidupakan, itu kita melihat dilihatkan, mendengar didengarkan, bantuannya semuanya gitu. Yaitu Allah, maka nyatalah daripada kata ini bukan yang kita nafikan itu Tuhan yang disembah oleh kafir itu, kada. Nang kita anukan itulah. Seperti matahari, nah itu sudah nyata, sudah lain kita lah, dan bulan dan api, nya ada menyembah api, Majusi kalau jar. Nang nyembah bulan tuh tahu napa ngarannya, cuma ada jua. Dan berhala, nah, banyak lah ya ini nyembah berhala itu ya patung dan bintang, jangan binatang gitulah. Bintang. Cuma ada jua kalau nyembah binatang leh, di India jar menyembah sapi. Nah, jar India, jar di India anu dina nang ya salah Palestina tadi secara jahir membantu Palestina, diam-diam membantu Israel. Nah, India ini lawan apakah lagi nang di Asia nih? Jangan salah Filipina kah? Inggris. Nah, nang bantu itu jua. Jadi tiga negara Asia nih nang bantu Israel. Jangan-jangan Malaysia kuat jua. Malaysia itu sembarangan lawan Indonesia. Soalnya Ambalat itu serangnya handak diambilnya. Nah, pinanya kita ini badangsanakan Malaysia, tapi sekalinya nang wahini nya tergantung pemimpinnya jua pang daripada menterinya. Tapi nang ini nang jahat kalau pada dahulu. Dahulu lagi zaman Tengku Abdurrahman, ya nang badamai dina kita nang perang bahari. Padahal itu Tengku Abdurrahman baik niat wan Indonesia menahan bantuan anu, menurut aku baca sejarah pang lah, aneh inya, Cina handak manjulungi membantu PKI. Bakapal, sakapal ganal, anu senjata nang dimasukannya. Malaysia kan bari lurung kan bagus yang bahari. Lalu kita perangi. Tahu siasatnya gitu, Adam Malik waktu itu anunya wakil menteri dalam luar negeri ya, berdamai ke sana. Nah, ampihan perang, ada pernah perang Indonesia lawan Malaysia sekitar tahun 66 apa, 65-an. Baluman 65, balum ya, sekitar tahun 65 itu jua. Lah, baluman PKI lah orangnya. Balum hidup kali kam, Din. 65. Balum kalo. Aku sudah ganal, anu, jar ya. Ini sudah ganal aku itu. Melihat aku tentara yang tulak sini nah. Inya kan burung pudak itu menyerang ke Sarawak situ. Kuriakan tantaranya, tantara Indonesia nih, menyerang Malaysia. Ada itu balik Malaysia nyerang Indonesia, belum, alhamdulillah, kembali itu. Nah, ada yang itu lantaran PKI bahari itu. Nah, ya kayaknya masuk sampat senjata itu mungkin Indonesia kayak apakah PKI menang banar soko kita nih, lantaran nah itu jasa Malaysia tuh itu bahari Tengku, tentang tempo Perdana Menterinya Tengku Abdurrahman. Dan lainnya tadi, ya lain pada bintang, itu bintang apa bos? Binatang bisa jua pang, ya tadi orang India nyembah sapi. Sapi disembahnya sarik banar tu hari haji. Jar orang India, kita nggak sembelih Tuhannya. Ya kejadian kayak itu bener jajar anu gania ujar jua pang lah. Ujar guru jua nih aku. Kamuyakan baobat kada mau baik. Sapi ya teh sapi baik, iya di apanya, disembahnya. Padahal nang membaikakan tu ya Allah Ta'ala jua. Kita sakit gigi cubanya, mun aku nih tuhuk sakit gigi, berganti-ganti obatnya, bisa baik ini sekali untuk lahim, dudi kada baik lagi. Ada himai mau ke mati. Nah ini orang ada di nih, orang kayak aku bini-bini. Baluman babinantu bahari tuh, ini binantu sudah. Keluarga jatuhnya aku sakit gigi tuh. Diungkilnya lawan obeng, ceramin tuh nah. Kesakitan mata, infeksi, bawa ke umum. Nah, sudah dalam kubur orang ini. Iya, ya kada mau baik, iya ngintu bekasnya kada mau baik, muyak sapunya tahi sapi. Dibaikakan Tuhan, lalu disambahnya. Nah, amun banyak kisah, kan tapi taparan pada kita, kada apa jua pang lah. Jadi kita kisah keagamaan jua. Nang kisah Nabi Nuh, kan jar katua penjahatnya, musuh Nabi Nuh, melihat sidin bulah kapal, mbah tuntung, pabila Nuh jar kita tulakan balayar, kapal pang di atas gunung sakalinya itu turutnya. Kan zaman Nabi Nuh sudah aja firman Tuhan, artinya kena ada banjir bandang, udah kita anu tsunami, jadi kapal terangkat, jadi kada sawat diulur-ulur lagi. Inya kada percaya. Lalu asing kan anak balayar aja ditulakan. Bah, ada Nabi Nuh atau orang Islam jadi itu ulut-ulutnya nih. Lalu dihirainya himai, itu kisahnya. Nah, batinggirnya kaya model jukung perahu nyaman kalau bahira di pinggirnya itu nama burit tiba segera tabuat ke dalam jukung tahinya. Batangah kapal Nabi Nuh lawan tahi urang kampung, mahirai sakampung teh bangsa negaraan. Nah, lalu didatangkan Tuhan penyakit. Nya kada tahu jua kan kutukan Tuhan karena gatalan. Nah, kegatalan kira. Tetap aja bahiraan situ. Bah, dihirai hibak lawan tahi. Ada nang kagatalan kada sadar, garu-garu garu angkat-angkat batis, lumbus luput menjajak batisnya kepada bahannya itu, tabuat ke dalam tahi situ, tenyalam. Nah, Allah handak maulut-ulutakan inya tuh. Bah inya buhannya mandi, baik. Kenapa nya jadi licin awak, makanya awak gatalan banar jua? Unda jar tacabur di tahi situ nya wajar. Anu unda bawa mandi, sakali baik. Tuhan kalau semuanya baikakan. Pada rami nya mandian di situ barataan, ya inya jauh nang baherai nya jauh mandi, nang kada sampat mandi tapi garing di rumah tuha sudah atau nang kananak dicibukakan banyunya, dikisik, nah inya jua ngisiknya, nah kubui banyunya bawa bulik mandiakan, nah kaya nang di rumah baik jua. Bahnya sudah bersih, hujan terus-terusan 40 hari 40 malam. Nah, apa nang kita nang tahun 2021 ini kan sampai 40 hari 40 malam. Kayapa dalamnya? Nah, itu 40 malam, 40 hari 40 malam hujannya. Kapal mulai berangkat, Nabi Nuh sudah ada habar dari Tuhan, bila hujan terus itu ikam lakasi ja bakuntal nang perlu dibawa-bawa, ngungsi ka kapal. Nah, selamat. Nah, itulah mun Tuhan nang handak. Mun kita batauhid, gimana nyaman aja. Mun Tuhan berkehendak. Nah, iya. Jadi bukannya sapi ngitu nang membaikakan, Allah jua. Makanya obat usaha ikhtiar aja. Sakit gigi ada orang nang gatah napa tu nang di hadap rumah tu jar. Tu apa jar, daun miskin kah? Ada jua, ada jua nang anu gatah panggang, baik jua. Tuhan menghendaki. Ada jua nang tampurung dibanam, ditukupi itu nah lawan mangkuk, anunya itu nah kuningnya itu kukusnya, bukan baik jua. Tapi kada mau nanar, paling sakali dua kali. Nah, iya Tuhan hakikatnya nang baikakan, kita hanya baikhtiar aja. Mun aku nitu sakit gigi, ya aku rasai semuanya itu, obat-obat nitu. Tapi nang iyanya aku nang jualan toko jua, ngapa ada nang sakit gigi karena cap burung katatua kaluaran kina. Halus ya palisnya kayak ini nah. Itu bila kada pernah obat nitu, bah diobati paling lawas seperempat jam baik dah. Tapi kena ada pulang kayak itu, enak sebilahnya, sebilahnya kak. Baik, nyimpa kapas buat anu basai lawan anu di minyaknya itu kapas, ada kapas aja itu nyapitnya ada buat itu nah di luang itu perempat jam gin baik. Tapi kayaknya itu kan sakit gigi, kena sakit gigi, sakit gigi rancak itu kan ampuh jua. Nah, itulah. Jadi kita jadi hakikatnya Allah nang membaikakan, cuma kita usaha ikhtiar aja. Itu tuh jar urang ini jangan dustakan, cobai. Nah, nang jar guru ija soal sakit gigi lah. Aku coba jua nah, Himai. Tukul jinalu dikarik-karik itu nah, nang anunya kulit tarinya buat di panci, jarang, inya bah dijarang lawas tu sekira tinggalam kukusan jarang, tinggalam tukulnya tuh. Coba aja mun saya sakit gigi. Baik. Insya Allah tak. Cuma kena kada nanar jua mau baik, sekali dua kali mau baik. Anu banyunya gitu hanya sudah habang yang gimana gimana banyu teh. Anu buat diuyah sedikit, nang rang sedang-sedang panasnya nang kawa kita japai itu nang ngilu-ngilu gigi apa kira ngilu-ngilu kuku orang nyaman tuh lah. Nah, kulum aja anu itu nah. Di mana nang peluang. Baik, anu jadi ada baik jua. Iya, ampun dine di rumah ada rumahku, abahku nih bari mana. Hulu sedikit baru ke darat rumah abahku. Ada belimbing lagi siang ku melihat ada ngitu anu tukul anu jinalu lagi siang kada sakit, malam sakit banar maisa, malam pun naik. Lawan gergaji. Ikat aja kalau dahannya gitu kan. Malam-malam tujuh aku menjarang. Nah itu nang fatwa guru ija itu lah. Aduh ya, nang sakit gigi mana coba-coba nang ku sambat tadi semuanya. Cuma hakikatnya kada obat nang baikan tuh kalau kita batauhid. Nah, ada nang nyambah bintang apa tadi, bintang lah macam-macam tuh nah. Dan lainnya daripada segala alam. Alam semuanya karena adalah yang demikian itu tiada dinamai dinamakan itu dah hakikat ilah kada. Nah, ngaran ilah tadi ada sifat nang bujur-bujur kita orang Islam nang istighna iftiqar. Nah, itu dah. Cuma urang banar kada tahu di Tuhan nang sebenarnya. Nah, itu kasihan. Tuhan nang meulah kita kada disembah, nang kada meulah kita itu nang disembah. Iya, itulah himai salahnya. Model ikam hem, nih ikam kamu lah kan. Ya lah. Ya lah. Berterima kasihnya aku kayak aman, kada ikam sarik lah di hati ikam. Apalagi membari duit ku kayak aman, man gitu. Nah, bahan ikam mulakan anu rehal sajuta, melihat ikam tahu, maka Tuhan misal kada tahu, kada sarik lah sidin. Sidin nang meulah kita, kenapa menyembah nang lain? Bangga banar. Nah, pantas aja mana masuk neraka. Inggan berterima kasih aja kan, ahim aku kayak nyaman, inya meulah. Sudah, akal di hati ikam kada nyaman. Apalagi menapal-napal macam-macam. Nah, itu tuh. Jadi kita nang bujur-bujur jua, nang salah-salah jua. Kemana nang sebenarnya ini kita? Itu jangan menyalah menganukan nang lain, memuji nang lain. Siapa nang berbuat itu nang dipuji. Nang kada berbuat jangan. Itu jua siapa yang salah itu jua nang kita salahkan. Jangan menyalahkan nang kada tahu tahunya. Nah, ini mun kawa kita bertindak seadil-adilnya gitu tah. Nah, makanya aku jere Ranakan di masyarakat atau di langgar, di madrasah, nang berbuat kada baik itu, mata aku kada melihat, aku kada wani tuduh-tuduh. Kalau tertuduh nang kada benar, terfitnah inya, kasihan umanya, hatinya sakitnya, dan inya sasar berdoa, doanya bisa makbul orang kena zalim ini lah. Kalau tasalahkan nang kada salah, gimana? Ini bahaya banar. Nang kada salah, nang salah tuh kita kada nyalahkan yang lain, himung, padahal dosa. Mestinya bila kita nang berbuat salah, urang gesari nang lain, kita bersanak sama aja gimana? Kita ngaku ulun nang berbuat bahaya mun abah, ading kita nang disalahkan, di anu berenya, kita kada, padahal kita nang berbuat, baca lamari kah? Mutak TV kah? Ading ja. Adingnya kada tatahunya, nah itu salah banar itu. Nah, itu urang jahat itu, kada mau mengaku urang nang anunya menimpa kejahatannya. Nah, iya gitu, kita mun kanapa kita manakan nang lain pada Allah. Maka sidin nang ulah kita, nang bari macam-macam. Lipat salah kita lah. Nah, ya tadi berhala lah. Yang Tuhan, dan jika ia Tuhan nang lain tadi yang disembah oleh kafir seperti matahari dan bulan tadi dan api dan berhala dan bintang dan lainnya daripada segala alam, karena adalah yang demikian itu tiada dinamakan hakikat ilah, kada pernah hakikat ilah itu yang bersifat istighna istiqar, yakni Tuhan. Dan jika ia Tuhan di dalam i'tikad mereka itu sekalipun, kalimatnya mengatakan Tuhan pang, inya kada paham ngaran Tuhan, seperti yang telah tersebut makna Tuhan lagi hampir, hanyar aja artinya hampir tuh, hanyar di atas lah. Dan hanya dinamakan dia ilahul batil ngarannya itu. Tuhan nang salah, salah nuhanakan. Nah, cari Tuhan aja lah luput. Alhamdulillah kita jera anu gani kada tatuharkan nang salah, nang bujur. Nah. Dan lagi tiada sah pula kita nafikan karena ia maujud. Maka kan nafi dia inya ada, maka yang maujud tiada dapat dinafikan, dinafikan itu ditiadakan, dipadahkan kadada. Maka jika dinafikan jua jadi dusta ngarannya. Begitu kita katanya. Dan demikian lagi tiada masuk pula di dalam ilah, kata ilah tu kan ilang ilaha tu. Itulah ibu, nah inya ada jua nang nyambah mama. Memang mama, himai, mbah sudah Tuhan kita bakti lawan mama abah. Kita durhaka lawan mama lawan abah, badosa kita. Nah, jadi limbah kita wabil walidaini ihsana, Tuhan manyuruh, u'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wabil walidain. Nomor dua, cuma jangan menuhakan, dituhanakan sekadar ibu dan bapak kita. Nah, wabil walidaini ihsana kita. Jadi sumbah Allah dulu. Jadi mun badua, badua nah manyuruh, Allah manyuruh, abah atau mama nyuruh, suruhan Allah dulu digawi mana. Hanyar bah tuntung, nang wajibnya aja suruhan ibu bapak kita. Nah, ini kada lawan ibu bapak, katapi gawi, nang gawi nang sunat-sunat cangkal, padahal nang wajib di dalam rumah surang aja ibadah. Nah, nang ada si ibu nih lah. Ibu dan bapak jangan dipadahkan Tuhan dan raja. Ya, nang Fir'aun bahari sama urang, Karun. Eh, Karun kada, anu, Namrud lah. Dan nabi, ada nang menyembah nabi, siapa? Kristen. Jarnya anak Tuhan. Nah, yang disangkakan oleh orang yang bebal. Nah, jar kita bebal, pintar nyambah. Ini mau pakai betul bebal itu mana bungul. Bahasa orang bahari, ilahul haq, Tuhan yang sebenarnya jarnya. Dan jika ada dengan iktikad yang jahil, jua orang kaya itu, maka adalah itu terbahagi atas dua bahagi. Pertama, ilahul batil. Batil itu salah artinya. Ya, Isya ini sudah cukup sampai sini, kena pulang kita sambungin. Mudah-mudahan dengan berkah kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjang umur, dimurahkan rezeki halal, diampuni dosa-dosa kita, ibu kita, jadi tetangga kita, keluarga kita, mudah-mudahan kita sekalian ampun Allah, mati iman dalam surga. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa 'allimna wa la tu'allimna, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim.